Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты куысты бынӕттӕ райсыны фадат фӕфылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой адӕмӕн куыстдӕттыны координацион комитеты ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Профилон комитет ивгъуыд азӕн скодта хатдзӕгтӕ. Йӕ сӕрдар Платы Альбинӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 2019 азы куыстдӕттыны ведомствомӕ курдиат балӕвӕрдтой 18 000 адӕймагӕй фылдӕр. 14 000 ӕмӕ 586 дзы нысангонд сты ӕгуыстыл, уый 79% у. Се ппӕтӕн дӕр закъон куыд амоны, афтӕ фидынц сӕрмагонд фиддонтӕ, рагагъоммӕ пенситӕ ӕмӕ стипендитӕ. Иумӕйагӕй уыцы фӕрӕзтыл схардз кодтой 260 милуан сомы. Ивгъуыд аз куыст ссарын бантыст 2000 ӕмӕ 305 адӕймагӕн. Уыдонӕй сӕ кӕцыдӕр хай фӕллой кодта рӕстӕгмӕ куысты, иннӕтӕ та фидаргонд бынаты. Стажировкӕ ацыдысты 106 рауагъдоны. Платы Альбинӕ ма куыд фӕрадзырдта, афтӕмӕй уавӕр фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй комитет ӕмгуыст кӕнын райдыдта прокуратурӕимӕ. Уый руаджы фӕфылдӕр куыстдӕттыны комитеты хыгъд. Фӕбӕрӕг кодтой ӕппӕты хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ сты дохтыр, ахуыргӕнӕг, медицинон хо, слесыр ӕмӕ хуыйӕг. Уыцы дӕсныты ссарыны тыххӕй республикӕйы арӕх аразынц куыстдӕттыны армукъатӕ дӕр. Ахӕм хӕслӕвӕрд радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕппӕты ахсджиагдӕр ныртӕккӕ у йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕймӕгтӕн куыст ссарын. 2019 азы 1225 курдиатӕй куыст ссардтой ӕрмӕстдӕр 81 адӕймагӕн.